Se nos hizo buena idea entre mis primos, mi hermano y yo, hacer una fogata en la calle, pasar la noche tomando, tronando cohetes y escuchando música. Ese día por la tarde fuimos de compras, cerveza, botanas y, ¿por qué no?, una bocina nueva. Sí, de esas que tu vecino saca los domingos a la calle mientras barre. Llegaban las 2 de la mañana, estamos frente a la fogata, cuando de repente vimos que dieron vuelta por la esquina entre 4 a 6 cholos, machete en mano, no, güey, y cachimbas. No mames, ¿qué es una cachimba? Que para los fresitas, dice aquí, las cachimbas son armas hechizas, pistolas de barrio, les dicen. Ah, sí, güey. El Hodge también nos podría conseguir de esas, güey. ¿Por qué no solamente compras una chida ya, güey? Cómprate una Smith Wesson, En lugar bro. de armarte tu cachimba, bro. Aparte, cachimba no creo que sea un término mexa, ¿no? ¿O sí? Puede ser. Vimos que venían directo a nosotros. Pues sí, cotorritos, nos asaltaron en pleno año nuevo. Uno de mis primos con cuchillo en el cuello, mi hermano y yo encañonados con las cachimbas. Cuando nos quitaron lo que pudieron, solo vimos cómo se llevaba nuestra bocina nueva, dando la vuelta por la esquina y aún sonando la burra orejona. Nah, güey. Al día siguiente nos enteramos que nosotros fuimos los que pagamos los platos rotos, ya que horas antes de que nos pasara esto, uno de mis vecinos golpeó a un pandillero amigo de ellos y lo dejó en estado crítico. Así que esa fue su venganza. No, güey.